الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Декхар да бусалба наха, тоам болаш да цар дуӀа дар шоай бусалба вежарашта. Къаьстта халон чу этта болаш бусалба вежарашта. Лаьттан тӀа малхбоалехьа, малхбузехьа мел болаш болча бусалба вежарашта. Къаьстта Палестинера бусалба вежарашта, Китайра бусалба вежарашта, Индера бусалба вежарашта, халон чу болаш, низ тӀакхаьча, хало тӀакхаьча болаш болча царна лакха волча АллахӀагара царна паргӀато ехаш, уж царна тӀера бала дӀаайбар дехаш. اللهم فرج عنهم الكربات وانصرهم على أعدائهم يا رب العالمين، وألهمهم الصبر على ما أصابهم. اللهم آمنهم بعد الخوف، وأطعمهم بعد الجوع، وارحمهم وارحم موتاهم، واشف جرحاهم يا رب العالمين. АллахӀ Дала, лакха волча Дала царна тӀера хало дӀайоаккхийла. АллахӀ Дала шоай моастагӀашта тӀехьа котбоахалба уж. АллахӀ Дала сабар лолда царна, царна тӀакхаьча дола хӀама ла а, иманах ца боха а, иманах чӀоагӀбала а. Лакха волча Дала кхерам хинначул тӀехьагӀа тешам боалаболба царна тӀехьа. Лакха волча АллахӀа моцал еначул тӀехьагӀа паргӀато йоалайла царна тӀехьа. Лакха волча Дала царех дӀакхалхараш даькъала болба, царех къахетам болба, царех чо яьраш лакха волча Дала дикаца берзаболба. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.